رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد فقال تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد وقال أيضا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات الآية وقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم سيأتي زمان على أمتي يحبون خمسا وينسون خمسا يحبون الدنيا وينسون الآخرة يحبون المال وينسون الحساب ويحبون الدور وينسون القبور ويحبون العيال وينسون الحور ويحبون النفس وينسون الله هم مني براء وأنا منهم بريء صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Kahatur para alim, para ulama, para ustad, para kiai, guru-guru urang sadaya anu hadir, muga-muga sehat walafiat, amin. Bil khusus Ketua Yayasan Yapan Keluarga Besar Bapak Haji Sudarman MSI, muga-muga barokah yuswana, amin. Oge pangersa Kepala SMK Yapan pangersa Haji Giri Eskom MMPD, mugia barokah ilmu, amin. Oge pangersa Pembina Yayasan Kiai Haji Endang Abdul Karim, muga-muga barokah turunan, amin. Oge pangersa Bapak Kiai Haji Ahmad Muhammad, pimpinan Pondok Pesantren Nurul Ikhlas, mudah-mudahan Pondok Pesantren kemanfaatan ilmu'na kontinuitas ila yaumil qiyamah. Para sepuh, kasepuhan, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, ketua komite, tentunya teristimewa Dewan Guru SMK Yapan, mudah-mudahan ia sakola, ia lembaga pendidikan sing janten sumber kemaslahatan umat, amin. Orang tua, wali, murid, siswa, siswi anu tergabung di keluarga besar SMK Yapan, anu hadir, anu tetiasa hadir, mudah-mudahan sehat panjang umur, amin. Hadirin rahimakumullah, alhamdulillah Al-Fakir bisa hadir di tengah-tengah keluarga besar SMK Yapan. Ini merupakan kesempatan emas untuk Al-Fakir. Mudah-mudahan setelah pulang dari sini Al-Fakir mendapatkan keberkahan sehingga pulang dari sini lebih soleh dan lebih giat dalam beribadah, amin. Mohon hapunten sadayana, ieu bahasa Sunda Indonesia. Oke. Karena ini adalah momen pelepasan, ya Pak ya. Ini adalah momen paturaitinu dan kenaikan kelas. Ada saat siswa pergi dan ada saat siswa datang. Ini menjadi isyarat bahwa kita pun hidup di dunia. Ada saat orang mati. Dulu yang hidup bersama kita sudah. Dulu orang-orang yang hidup bersama kita sudah pergi, ya, sudah pergi
Terlebih dahulu mereka pergi satu persatu meninggalkan kita, tetapi demikian ada orang-orang yang akan menggantikan kita lahir satu demi satu, betul? Dan ini pun dulu siswa mengenyam pendidikan di sini selama 3 tahun, ada saat siswa pergi dan ada saat siswa datang. Yang pergi semoga membawa ilmu yang manfaat, dan yang datang semoga membawa harapan baru untuk generasi yang akan datang. Amin. Bu, dari jam berapa ke sini? Dari pagi. Cangkel enggak? Cangkel, kesel, tunduh. Kalau cangkel, kesel dan tunduh kita sepakati cukup setengah jam, cukup? Cukup setengah jam? Apa nih bisa dia cangkel? Acing bener eti ngomong negara. Ayah ceti ayah. Si Nur ayah Nur. Edah ayah edah. Si Wati Wati. Oke. Baik, kita awali dulu pertemuan sore hari ini dengan sebuah keceriaan dan kegembiraan dalam ikatan mahabbah kepada Rasulullah. Kita ikat hati kita bersama dengan membaca sholawat. Siap? Are you ready? Are you ready? Anjay. Pak Haji? Ini, ready. Semua sudah siap? Baik, karena kita semua sudah siap, mari kita hitung sampai 3. Let's check it out. 1, 2, 1, 2. Si Wawan nyeri huntu. Ayah Bang Wawan ayah? Baik, kita mulai. Ngedok aing sok poho. Allahumma
alaik. Oke, saya aturkan terima kasih kepada yang terhormat tadi memberikan atensi. Hatur nuhun, Akang. Thank you very much. Akang ikhlas. Hari ikhlas mah tambahan deui. Bo, doakeun anu nyawer sing panjang umur, anu henteu teu tanggung jawab. Pak Haji moal, engke tenang Pak Haji mah tenang. Pandeuri eta mah, pandeuri. Apal-apal aing geus balik. Bo, ini orang sebegitu banyaknya, kenapa yang bersolawat cuma sedikit? Kunaon ibu tinuturkeun? Ulah teu minuan. Kunaon teteh teu miluan, kunaon teu bisa? Hah? Teu bisaeun. Bisi nu tadi panjang teuing arek nu pondok. Panu tadi mah panjang teuing heeh. Tilu judul dihijikeun, ieu mah arek sajudul arek. Nu pendek arek. Siap. Bisi majar tadi hararese arek nu babari. Nu babari arek. Bareng kompak. Siap. Nu babari. Nu babari. Nu babari. Tuh, dua. Lain Pak Haji karunya, ini mah ceria kalau itu mah di luar dari penjara. Karunya amat emak-emak dan bapak-bapak. Jika tahanan MBG, Bu, para tamu terhormat sekalian, aparatur pemerintahan yang terhormat dan juga para guru yang mulia, kita semua berangkat dari titik yang hina. Dari mana, Bu? Kita semua, tolong efek kecilin sedikit. Efek kecilin sedikit. Aing asal ngomong di jero guha. Kita semua berangkat dari titik yang hina. Mau dia sekarang seorang pejabat kah? Dia seorang TNI kah? Dia seorang presiden sekalipun, pedagang sekalipun, pengusaha sekalipun, kita semua berangkat dari titik yang hina. Allah berfirman dalam Al-Quran, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alam nakhluqukum min ma'in mahin wallahu a'lam bimuradih. Al-ayah. Bukankah kami telah menciptakanmu dari air yang hina? Kita semua diciptakan oleh Allah dari air yang hina. Air apa, Bu? Air yang hina. Saking hinanya, air itu tidak punya upaya dan tidak punya daya. Hanyalah setetes air hina, tidak punya kemampuan. Kemudian dengan kuasanya Allah menyimpan air itu di dalam tempat yang kokoh yang bernama rahim yang mulia. Betul? Laras? Kemudian air itu berubah menjadi segumpal darah dan kemudian berubah menjadi segumpal daging dan kemudian tumbuh menjadi manusia. Betul? Mau itu anaknya Pak Kiai Ahmad Muhammad, mau itu anaknya Pak Haji Giri, mau itu anaknya Pak Haji Aing poho deui, Pak Haji Sudarman, untuk matang-matang anak tukang sound system, low, tes 1 2 3, low. Ayah orok cereknya gitu. Low, tes 1 2 3, low. Oh, sana aja anak tukang sound system. Mentang-mentang anak sinden. Ayo, kecuali anak RT. Beda anak RT mah beda.
Bu, Bu, ini masih sanggup ini? Masih sanggup? Kenapa saya tanya? Khusus buat yang mengandeprok, ya. Khusus buat ibu-ibu yang andeprok di bawah ya. Kalau yang di kursi saya tidak nanya. Kenapa? Karena di kursi itu aman. Ini untuk ibu-ibu yang duduk di lantai, apalagi setelah hujan, keadaan lembab. Ya kalau cewek terlalu lama duduk di lantai yang basah, takutnya kacang ibu jadi toge. Aman? Aman? Bisi ece mulang tiri ke kiwai hayu. Aman Bu? Oke. Terutama kalau nenek-nenek ya, ay nenek-nenek apa kacang nangis katog ay sirungan. Ini ya. Tuh, ay tama lalaki mah diuk dirinya tata mana bapak mah tenang. Paling-paling udah bapak megar hiji. Kita semua enggos edah enggos serbe enggos. Aya ceedah aya. Sakidah. Bu, kita semua berangkat dari titik yang hina. Allah telah menciptakan kita semua dari air yang hina. Hanya Allah memberikan jawaban dalam Al-Quran. Barang siapa yang mendapatkan kemuliaan, ingin mendapatkan beberapa derajat, Allah jawab lewat Al-Quran. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah akan mengangkat beberapa derajat orang-orang yang beriman dan berilmu dibanding orang-orang yang tidak beriman dan tidak berilmu. Berarti kalau kita ingin hidup mulia dunia dan mulia akhirat, jawaban pertama adalah amanu, harus beriman kepada. Kemudian setelah beriman harus punya ilmu. Kenapa? Karena dengan iman hidup kita akan terarah. Dengan ilmu hidup kita akan mudah. Orang tanpa iman ibarat kapal tanpa kompas. Bu, tahu kapal cai tahu? Kalau kapal berlayar tidak menggunakan kompas, mungkin dia akan terombang-ambing tanpa arah dan tujuan. Yang ada bahan bakar keburu habis dan dia kemudian terombang-ambing oleh arus, tak menentu entah kemana dia berlabuh. Tapi kalau dia menggunakan kompas arah yang tepat, maka insya Allah bahan bakar yang dia punya akan cukup untuk mengarungi samudra dan menuju ke tempat tujuan. Manusia kalau tidak punya iman, sama saja dia seperti kapal tidak punya kompas arah tujuan. Bu. Yang kedua, bukan hanya kita punya iman, harus punya ilmu. Kenapa? Dengan ilmu mempermudah hidup kita. Tong kira jero teh bahas ilmu mah eta wae jelema anu hitut nu boga ilmu jeung nu teu boga ilmu beda. Asli. Osok hitut. Apunten Pak Haji Sudarman. Kapan hitut teh pan aya 3. Aya hitut barbar, aya hitut jaim, aya hitut berdahak. Hitut barbar mah suaranya kencang tapi tidak beraroma. Dia bersuara tapi tidak beraroma. Hanya polusi suara, tidak polusi udara. Beraroma, bersuara tapi tidak beraroma, barbar. Aya deui hitut jaim. Tidak bersuara tapi beraroma. Cenderung merusak situasi dan kondisi. Atau salah lagi kerdahar pemajikan hitut pak lepas ko tamplok kejo. Koplok etin sang ngadahar naon pai-pai teh. Hitut maneh. Kot mutah batur. Naon sebabna? Hitut. Kunaon hitut bau tai? Sebab angin pada dasarnya tidak beraroma. Ketika angin melepek di jero beuteung, mencari celah untuk keluar dari dalam perut, maka angin keluar. Kan memang keluar nabrak tai. Maka angin bau. Di mana ayah itu bau kue bolu? Haram jadah.
Nu katilu aya deui hitut berdahak. Suaranya nyaris tak terdengar, tapi setelah suara berhenti ada yang menuturkan. Setelah hitut selesai, ternyata dia membukur sedikit. Nah itu karena bahasa Taiwan nama cepirit. Jelema nu hitut jeung jelema hitut nu aya elmuan jeung nu eueuh elmuan mah beda. Ya, pentingna ilmu teh bo hiji. Cek naon? Cek nu teu boga ilmu, beres wudu teh beres wudu. Beres wudu atawa keur salat. Eta keur salat ibu teh mangmang. Bo, ibu teh mangmang kelah asa aya pak pelepes dina naon? Dina bujur teh. Hitut henteu. Cek nu teu boga ilmu mah lempeng we salat, tapi nu boga ilmu mah batal. Naon sebabna ku mangmangna ge batal. Beda jeung nu aya ilmuan ketika mangmang manehna eureun naonana henteu salat tapi wudu deui. Makana pentingna ilmu teh keur arah hirup supaya mudah. Laras kitu. Matak yeuh urang kedah pilarian ilmu nu mantak manfaat keur hirup supaya hirup urang barokah dalam hidup. Lamun eksistensi manusia hayang hirup barokah, hayang hirup mulia, hendaknya dia memiliki masdarul haya. Naon cenah Bu? Masdarul ngomong naon Bu? Masdarul haya. Catet. Pan ke ibu ditanya, "Cok, di mana sore-sore?" Ngaji batur mah. Di mana? Di Yapan. Oh, naon eusina nya kitu we pokona mah. Tak ulah demikian gitu, catat sing aya bawaeun balik. Jadi balik ini teh ulah lengo. Sing menang oleh bawaan anak lo sedal batur bawaan kan itu. Namanya tingali pengorbanan baraya tuh nepi ka huhujanan mapageun Ustad Rohai. Seragam anyar untung tos dipoto si eta. Coba lamun can dipoto rugi manehna. Atuh biar anu hujanan di ditu nyampeurkeun. Hayang dipoto jeung aing. Bo tingali. Ari ilmu teh kasebatna masdarul haya. Naon Bu? Masdarul haya. Ai masdarul haya teh sumber kehirupan. Ibu bapak betah di dieu betah. Itu karena aya sumber kehirupan syariatna cai hakikatna ilmu. Sumber kehirupan hakikatna ilmu syariatna cai. Lamun hirup eueuh cai bisa urang betah moal di dieu. Moal urang betah teh pedah aya naon? Aya cai. Hirup ge lamun teu boga ilmu kawas eueuh cai bahkan leuwih parah tibatan eueuh cai. Jadi ilmu penting. Nah, ilmu nu ngangkat derajat manusia numawi hadirna lembaga pendidikan SMK Yapan ieu mudah-mudahan mengantarkan anak cucu kita generasi yang akan datang menuju kemuliaan dunia akhirat. Kenapa? Subhanul yaum rijalul ghad. Pemuda hari ini adalah pemimpin di masa depan. Kalau kita ingin melihat Sukabumi atau apa namanya ini? Parakan. Kalau kita ingin melihat Parakan Salak di masa depan, tengoklah anak muda di masa sekarang. Kemana mereka condong, bagaimana pola hidup mereka, bagaimana pola pikir mereka. Kita akan melihat satu kesimpulan di akan datang, di waktu yang akan datang. Seperti apa Parakan Salak 10 tahun ke depan, lihatlah para pemuda hari ini. Bo, nyaah kalembur iya nyaah, dedeh kalembur iya dedeh. Cik nu wajib ngajaga urang ieu atau urang ditu? Nu wajib ngajaga ngaraksa miara urang dieu atau urang ditu? Urang Parakan Salak atau urang Tegal Bulet? Urang Parakan Salak siap ngajaga generasi siap ngajaga generasi siap. Oke, Ibu kalau lihat anak-anak siswa SMK Yapan belum sholat nih, jangan mentang-mentang itu bukan anak kita. Siapapun dia kalau belum sholat, tolong ingatkan. Siap. Ini untuk menjaga generasi kita. Siap menjaga generasi
Ayo. Wacana siap. Arek mah. Ayo. Sih bareng. Siap. Ayo. Kita bersatu. Ayo. Dan seirama. Ayo. Jaga generasi. Kembalikanlah mereka kepada akhlaknya Nabi. Kembalikanlah mereka untuk menuntut ilmu. Ayo, kita bersatu. Ayo, dan seirama. Ayo, kemana? Jaga generasi. Karena kita menginginkan kehidupan ke depan yang lebih baik dan yang akan meneruskan pembangunan ke depan bukan generasi tua tapi generasi muda. Betul? Laras? Kita doakan para alumnus SMK IAPAN ini dimanapun mereka hidup, mudah-mudahan bisa menebarkan kemanfaatan. Amin. Ya Rabbal Alamin. Bu, saya hanya ingin berpesan kepada ibu semuanya. Tolong katakan kepada anak ibu, tolong katakan kepada anak-anakku, adik-adikku yang tercinta. Ini pesan dari seorang kakak, dari seorang saudara. Kalau ingin hidup manfaat, syaratnya harus memiliki ilmu manfaat. Dan kalau ingin ilmu manfaat, syaratnya harus takdim kepada yang memberi ilmu. Dengan otomatis, dengan kata lain, lamun hayang boga ilmu manfaat, ulah suul adab kanu mere, ulah suul adab kanu jadi guru. Kede ibu bapak hoyong manfaat ilmu, hoyong manfaat hirup, syaratna ulah suul adab kanu jadi guru. Hartos ibu, lamun ibu suul adab kanu jadi guru atau siswa-siswi suul adab kanu jadi guru, maka Allah konsekuensinya Allah bakal mere tilu coba sabaraha keur siswa-siswi keur indung bapakna anu nyakolakeun ka mana wae, mondokkeun ka mana wae, lamun milampah suul adab bakal dibere tilu coba. Hiji, Allah cabut ilmuna nu aya dina hatena, nu aya dina lisanna, leungit teu kurah teu karuh. Leungit barokah ilmuna, Bu. Ladang sakola 3 tahun, ladang ngabiayaan 3 tahun teh leungit tapakan. Naon sebabna? Tercoreng dan hangus lebur karena dia melakukan sesuatu yang tidak terpuji kepada gurunya. Apa? Suul adab. Dia menanggalkan sopan santun. Inilah yang menjadi PR kita sebagai orang tua. Negeri ini tidak kekurangan orang pintar, tapi negeri ini kekurangan orang-orang berakhlak. Nu pintar mah lom batuan, nu pintar mah nu baroga detail loba. Aya SPDI, aya SPD, aya MPD, aya MSG, aya MBG, loba. Leres tuh, makanya bagaimana supaya anak kita berakhlak dan berkarakter? Jangan hanya kita menuntut guru untuk mendidik akal anak, tapi orang tua dan guru harus bekerja sama sinergi untuk membentuk akhlak anak agar anak-anak kita tidak menjadi turunan yang lemah. Allah berfirman dalam Al-Qur'an, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan di'afan khafu 'alaihim. Wallahu a'lam bimuradihi. Al-ayat. Sebagai orang tua, hendaknya kita memiliki kekhawatiran, memiliki rasa takut sepeninggal kita. Ketika orang tua meninggalkan anak, hendaknya kita takut meninggalkan anak turunan yang lemah, anak anu
lemah. Lemah naonna? Hiji kudu sieun kolot teh ninggalkeun anak lemah intelektualna. Berarti bodoh teu boga nu kadua lemah emosionalna teu boga akhlak. Nu katilu lemah spiritualna teu bisa ibadah. Hiji tugas urang bimbing anak supaya tidak lemah secara intelektual. Maka selaku orang tua kita harus berkorban harta, waktu dan tenaga. Bo, kalau anak kita lemah secara intelektual, Pak Haji, mudah sekali dipengaruhi dan mudah sekali diintervensi, mudah diadu domba. Kita sering melihat anak bangsa di antara mereka berselisih paham, di antara mereka saling menuntut dan saling menunjuk hanya karena hal-hal sepele. Anak-anak kita tergabung dalam satu geng dan satu grup, satu komunitas. Sering sekali mereka membuat satu kekhawatiran untuk orang tua, betul? Agar tidak sampai seperti itu, mari kita isi akal mereka dengan supaya anak-anak kita tidak mudah terpecah belah, tidak mudah diadu domba. Saya ingin mengingatkan bahwa kita semua harus merujuk kepada ajaran Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Melalui syair ini saya ingin mengingatkan bagaimana kewajiban orang tua agar tetap menjaga anaknya. Jangan hanya karena ketika anak kita sudah masuk sekolah kemudian kita lepas tangan. Tentu kita masih punya tanggung jawab yang besar, terus membimbing dan terus mengawasi agar anak-anak kita ini menjadi anak-anak yang sukses dunia akhirat. Bo, kajen anak ibu jadi korban adu domba. Kajen anak ibu jadi korban propaganda. Kajen anak ibu jadi korban kambing hitam. Kajen lamun embu berpegang teguhlah kepada Al-Quran dan Sunnah, kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi, agar anak kita tidak menjadi korban adu domba. Baik, saya akan berikan satu clue dalam satu senandung sholawat versi Joda Akbar.
Film naon? Film si Jodaknya. Bo, ibu ningali kabayang teu? Coba kebayangkeun ku ibu. Anak-anak nu ku urang dianterkeun unggal isuk ka sakola, dianterkeun ka madrasah, dianterkeun usuk isuk ibu geus pabaliut nganterkeun budak. Ka mana Ceti? Nganterkeun si Fuad ka PAUD. Nganterkeun saha? Ka mana? Bade jeung ditilang ku polisi. Polisi curhat. Poe kamari. Aya polisi curhat poe kamari nilang wati jeung cemai. Ditilang ibu teh. Bayangkeun ibu nganterkeun budak, eta budak dianterkeun terlibat tawuran, terlibat kenakalan remaja, tega tah henteu. Nalangsa tah henteu. Pasti nalangsa leuleuh budak ruksak naonana akalna itu karena kedangkalan ilmu agama dan pengetahuan umum. Supaya anak urang henteu terseret kana arus kenakalan remaja, tolong ku ibu bentengi kunaon? Hiji ku ibu bentengi akalna kunaon? Ku ilmu. Dua, bimbing akhlakna. Akhlak nu kudu urang dibimbing. Hiji, salatna kade taringahkeun. Dua, Qur'ana kade ku ibu bimbing. Ulah 11 12. Boro-boro anak indungna ge sarua. Boro-boro anak bapakna ge sarua. Kakak aja muka Quran. A'udzu billahi minasyaiton. Pabulit jeung huai. Ibu bayangkeun anak anu menang ngasuh, menang capek, menang ngabiayaan kudu terlibat kenakalan remaja dan berakhir di kantor polisi. Sedih tante? Sedih tante? Lamun ibu embung medak ka sedih ka susah, ayo di ayeuna bentengi anakku ilmu sebab eta horeng ngurus anak teh bangga naon cenah. Terus terang Pak Haji, kalau saya disuruh milih, daripada saya milih ngasuh anak jeung neangan duit, aing mah terus terang mending neangan duit aing. Pak Haji, ternyata mengurus rumah dan mengurus anak itu adalah tugas yang ekstra tenaga. Saya pernah mengalami ngurus anak jeung beberes imah nalika pun bojo teu damang. Astagfirullahaladzim. Pun bojo teu damang. Jadi budak teh eueuh nyakel, eueuh nu ngasuh, bari imah beresaneun. Bayangkeun ku bapak. Jaba satu sisi ngurus imah, satu sisi memeres budak. Bayangkeun. Paingan eta awewe disebut ras terkuat di muka bumi. Ternyata wanita mampu melakukan pekerjaan yang berbeda dalam satu momen. Betul? Sok ayeuna cirikeun Pak Haji. Awewe ditinggalkeun ku salakina maot, da kaurus anak, kaurus imah. Tapi salaki ditinggalkeun ku pamajikan. Boro-boro anak imah gitu kan? Nya aya lalaki teu kitu kabeh aya. Nya. Bu, satu ketika pun bojo teu damang. Tuluy eta ieu mi HP budak cenah. Aduh, cek aing kumaha ieu. Aya harita mah anak teh 3. Kakarak 3 anak teh aing leutik ge anak mah 3. Ulah awak aing leutik dijabakan mah gedean sarua aing ge. Bo, eta anak anu leutik macan naon? Anu leutik macan can jauh ulin teh kakarak karalak dirilik kitu. Ulin parebut jeung budakna ting parebut naon meureun leweh eta keur leweh kokosodan bari pas dicabak diais paseuh bujurna. Cek aing atuh leweh mah leweh ulah make ngising segala rupa. Dibawa ke WC, kakar ge nepi kana pantau WC, cek budak nu kadua. Ayah, hoyong ninyu sarimi, ge daguan kedeung. Ayeuna rek ka madrasah. Cek aing. Asa reueuh-reueuh teuing. Ini heula ka dapur. Ngahurungkeun kompor, tuluy nageunkeun teflon, beusian ku naon ku cai. Ini deui ka mana? Ka WC. Nendak budak di WC. Kakara ge sagayung ngomehan, "Ayah, naon? Caina asak, daguan kedeung, boro bisi saat."
Aing ke dapur heula masukkeun sarimi. Daguan sabaraha menit? 2 menit. Eta budak korengkeun gising deui di jero. Ade entos encan. Encan cenah. Ojo atuh sing subuh. Beres budak ngising diombehan deui ngagorowok nu kadua. Ayah, naon deui? Sarimi asa. Ka dapur heula aing teh. Nyicikeun sarimi kana mangkok. Beres sarimi dikocek dikeun ka budak nu kadua. Sup ka WC lompatan budak nu ka sabaraha nu ka 3. Kakarak sagayung ngomehan, gorowok deui budak nu kadua. Ayah, naon deui? Cek aing. Kok sariminya bau tai? Atuh teu nyaho cek aing. Meureun rasa baru meureun. Batur mikarinya mikari ayam, ieu mah kari tai. Meureun ka kocek meureun. Bu, ini makanya bapak-bapak, Pak, ayah laki ayah ini. Makanya nih laki-laki jangan sok jago jadi laki-laki. Tanpa wanita kita bukan apa-apa, Pak. Oke, biarkan mereka bangga sebentar, Pak. Kemudian dia bobok kok aing sebenarnya. Tanpa wanita kita mungkin hanya kalakai kan. Jalaman di balik kesuksesan laki-laki, di balik kesuksesan seorang laki-laki ada tangan wanita yang lembut di belakangnya. Gitu. Saking lembutnya nyokot duit teu kanyahoan ku salaki. Heeh. Bu. Jadi hiji awewe kudu taat kanu jadi salaki, lalaki oge kudu sabar kanu jadi pamaji. Lamun salaki teu sabar yang hareupan pamajikan teu taat yang hareupan salaki, nu jadi korban anak. Sakali deui, nu jadi korban. Kenapa anak mencari pelampiasan di luar? Itu karena anak tidak menemukan ketenangan di dalam rumahnya sendiri. Nu hiji ngawipi di masjid etik. Nu kadua geus lulus sekolah SMK, momotoran gawena. Momotoran. Setoran. Pemenang Reddit motorna. Datang ka imah jeung balad-baladna biasa pan ngegrup datang ka imah. Setoran titit induna keur salat inna salati wa susuki wa yamaha. Kaganggu salatna. Kenapa anak-anak kita mereka lebih nyaman berkumpul di luar rumah daripada di rumah kita? Itu karena mereka kadang-kadang tidak merasakan ketenangan di dalam rumah. Hoyong imah urang tenang hoyong. Jadilah wanita yang solehah dan jadilah ayah yang taat kepada Allah. Lamun ayahna taat, ibuna taat, insya Allah akan melahirkan ketenangan dan ketenangan itu akan dirasakan oleh anak. Sakali deui, kunaon di imah urang teu karasa sakinah, Bu. Kenapa sakinah tidak pernah terasa di rumah kita? Itu karena kita belum melaksanakan kewajiban kita kepada Allah dengan sempurna. Kita sering mengabaikan kewajiban dan meninggalkan kewajiban. Satu saja, orang tua meninggalkan sholat, maka keberkahan akan dicabut dalam rumah. Dan bukti nyata adalah Allah cabut ketenangan hidup dalam rumah tangga. Akhirnya yang menjadi korban adalah anak kita sendiri, sehingga mereka cenderung tidak betah tinggal di rumah. Balik sekolah teh ulin deui jeung babatu. Karena di rumah mereka tidak merasakan ketenangan. Lebih-lebih mereka diam di rumah. Kebanyakan anak merasa terintimidasi, lebih sering dihakimi daripada dipahami. Pak, Bu, jangan hanya mampu menghakimi anak, tapi juga harus mampu memahami anak. Pahami dunia anak. Ya, bejakeun cek ibu. Anakku, dunia yang akan kau hadapi tak sama. Arek moal. Mending nurtal, mending stroke.
barang hayo. Anakku, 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 dunia yang akan kau hadapi tak sama dengan yang pernah ku hadapi. Makin liku-liku cari terorit, liku-liku cari. Nah, liku-liku cari nafkah. Tuh, bedakeun ka anak, mama baheula sakola teu kawas maneh. Mana mah boro-boro dibere jajan 10-10 ribu, ukur mekel teh gegetuk. Mekel ka sakola teh mun ukur naon? Sangu dikeupel kana daun make puruluk uyah. Nya banyak. Boro-boro aya jajan zaman ayeuna, minumnya coca-cola. Ditambah cocolatos. Ditambah lagi coki-coki. Paling anjeunna conge-conge. Urang mah baheula jajanan betul. Paling aneh baheula naon? Gatot. Heeh. Nyaho gatot henteu. Dina naon nyeuna? Dina sampo kumaha nyeuna? Dipoe, di hujan, di angin, beki hidung. Ngan eta gatot mah Pak Haji beki hidung, beki cakiang. Heeh. Matak teteh salah kita teh hin. Berarti salah kita teh mah. Matak beje salah kita teh geus cakiang, tuh udah dihandap. Ajaran saminggu. Cakiang henteu pae, heueuh. Bu, karunya ke anak henteu. Lamun ibu karunya ke anak, ayo Bu, bangun semangat. Ulah hanya memahami, ulah hanya menghakimi anak, tapi oge pahami. Ketika kita berbicara kepada anak, jangan memposisikan ibu sebagai hakim, posisikan orang tua sebagai sahabat. Ingat, di antara sahabat tidak akan pernah ada sekat dan jeda, tidak ada pernah rahasia. Hoi. Lamun sahabat berbicara, semuanya mengalir tanpa ada rahasia. Betul? Tapi lamun kolot ke anak, tempok. Loba kolot komo indung ngomong ke anak, tingali ku Pak Haji. Lamun teu kieu bibirna lamun ngomong jeung anak kawas kieu jiga nanti ngomong jeung anak ya. Halus teh? Pas? Atuh meureun aing menang ngapalkeun. Mata lamun Pak Haji Sudarman teu nyawer kajidat pisan. Pangarasa Bapak Haji Sudarman, pangarasa ketua yayasan anu mana hoyong tepang. Ulah lila teuing kaburu kelak-kelakan aing nolol. Ulah lami teuing pangarasa henggalkeun sumawana ka pangarasa Bapak komite asa piraku ka pangarasa Bapak komite lamun ka dieu teu mawa duit. Hatur nuhun ka pangarasa. Nuhun Pak Haji. Nuhun. Abi teh opatangeun ieu teh. Pokoknya itu moal. Bo. Tingali. Urang rata-rata lamun ngomong jeung budak seolah-olah urang can pernah salah, betul? Seolah-olah urang can pernah keliru, betul? Sehingga lamun urang ngomong jeung anak lekoh ngomong teh nuntut ka anak, beak anak ditelanjangi harga dirina, nepi ka anak teu pede cicing di imah, betul? Akhirna anak mencari lingkungan yang aman menurut nalurina, sebab lamun cicing di imah beak digelendang ku indung.
Hayo robah gerak sekali-kali mah robah. Betul? Kenapa? Enggak apa? Maksudnya gimana, Bu? Apanya, Bu? Bu? Bu, mari kita sama-sama menjadi sahabat lebih dekat dengan agar anak aman dengan orang tua, agar anak aman dengan orang tua. Nikmati prosesnya, Bu, sebelum anak ibu mereka pergi lebih jauh, dan ketika anak mengenal dunia mereka sendiri, mereka akan lupa untuk dekat dengan orang tua. Betul? Ibu apal-apal anak gus jauh digawe, gus jauh nyapa, ningali kamar anak nalangsa ngan ukur aya naon, aya bantal jengguling, encan koeh tapakna dirinya ngayah. Ngan ukur nempo kamar anak teh kosong molongpong. Dulu di situ ada anak kita, Bu. Tapi kepergian anak walaupun jauh, kalau dia punya ilmu, punya akhlak dan mampu beribadah, hati orang tua akan tenang. Betul? Kemanapun anak pergi, dia akan menorehkan kemanfaatan dan prestasi. Betul? Tapi lamun anak kurang lemah secara intelektual, bodoh teh ngaranna. Lemah secara emosional, teu boga akhlak teh ngaranna. Lemah secara spiritual, teu bisa salat acan ngaranna. Maka urang selaku orang tua tingali cek Rasul, man razaqahullahu waladan walam ya'lamhul Qur'an illa kana kullu dzambin ya'maluhul walad ala abihi. Barang siapa yang memiliki anak tapi tidak dididik ilmu agama dan Al-Quran, tidak diberikan pemahaman agama dan Al-Quran, maka setiap dosa yang dilakukan oleh anak akan ditanggung oleh bapaknya. Karunya kasalaki hendak, karunya kasalaki hendak. Suami ibu rela berpanas-panasan mencari nafkah untuk membiayai anak dan istri. Kadang suami ibu berdagang di sekolahan dan di lingkungan yang lain. Mereka ketika di sela-sela dagang diusir, ulah hendagang didinya, dihina, pedah pedagang leutik, encan dirongrong, ditipu, diheureyan. Eta salaki teteh hayang mawa duit sakitu, nandonkeun ka peurih, ka wirang, ka isin harga diri. Betul? Maka kewajiban ibu jaga anak, jangan sampai mereka lepas dari perhatian orang tua. Biarkan suami ibu menjalankan fungsinya mencari nafkah, dan fungsi ibu menjaga anak agar tetap terjaga. Jangan sampai anak jauh dari Allah, jauh dari Rasulullah, jauh dari agama. Bu, salaki ibu usaha burang puting demi nyukupan anak pamaji. Kadang-kadang duit yang dibawa ka imah teh ting ladang naon. Hayangnya hok mah tanya ka salaki, motor gadean, mobil cicilan, keur melaan anak pamajikan, beurang kapanasan, puting kahujanan, nepikeun ka awak pinu hapuran, hirup pararusing di udah gelising nepi ka gering, laja-laja ubaran laja-laja, laja-laja. Salaki datang dagang kakak lagi cek diuk, geus kumaha cek pamajikan, bapak kumaha hasil kayak gitu. Pan saa cenah kudu bayaran isu. Oh eta salaki mah lamun ngadenge bayaran liur ngadenge ge. Ai usaha teu payu, dagang teu payu, usaha teu kapendak. Ngadenge pamajikan nyahona aya ge duit kudu aya. Eta salaki mah liur mikiran anak. Eta piano ceng. Setiap manusia yang punya cicilan liur unggal bulan keur mayar setoran. Anak tukang jajan indungna beuki dangdang, salakina edan leuleuplangan di jalan, nginjeuk kami toha sarua teu boga, tungtungna maling domba tetangga.
kumaha nasibna salaki urang? Ayeuna berdiji sarua barimu cangkang abua mapai dina jalan raya bari henteu di jalanan. Akibat tekanan hidup, maka jangan hanya memberikan tekanan kepada orang yang ada di rumah, mari kita sama-sama meringankan. Bu, sanggup kita mendekati anak agar lebih dekat menjadi sahabat? Sanggup? Biar anak kita, pertama, mereka tidak lemah dalam intelektu, sehingga ketika anak melakukan kesalahan, mereka tidak menyembunyikan kesalahan, dan kita punya kesempatan untuk memperbaiki akhlak anak. Siap ibu, siap? Yang kedua, emosional anak, bimbing supaya anak kita mengerti apa yang perlu dilakukan dan perlu ditinggalkan. Siap? Yang ketiga, spiritual mereka, bimbing. Bu, saya mau tanya ke ibu, kapan terakhir kali bapak ibu membaca Quran di rumah bersama anak? Kapan? Iraha ibu terakhir kali maca Quran jeung salaki jeung anak di tengah imah hariung iraha. Baheula basa mitoha paeh pan. Baheula basa mitoha paeh ngarak maca Quran. Ayo. Ibu, katakan kepada anakmu. Ini kita harus mengingat nasihat Luqman Al-Hakim. Kata Luqman Al-Hakim dalam kitab Tanwirul Qulub, ya bunayya inna dunya bahrun amikun qad gharriqa fihi nasun katsirun faltakun safinatuka fiha taqwallah wa syira'uha at-tawakkula 'ala Allah la'allaka tanju wa ma adnuka najian. Hei anakku, kata Luqman Al-Hakim, sesungguhnya dunia adalah lautan yang dalam. Engkau harus memiliki perahu di dalamnya agar engkau tidak celaka dan tidak tenggelam. Qad gharriqa fihi nasun katsirun, sungguh banyak manusia tenggelam di dalamnya. Agar engkau tidak celaka, faltakun safinatuka, engkau harus memiliki perahu. Apa perahunya? Takwa kepada, ajak anak takwa supaya anak besar mereka pergi kemanapun kita tenang. Kenapa? Karena mereka sudah punya pondasi dalam hidup, punya pondasi benteng dalam hati. Lamun anak teboga iman rek saha nu ngajagana. Anak teboga iman rek saha nu ngajagana. Kawas mobil motor reman cing paur teu? Paur. Macak lamun jelema imanan sarajeung mobil reman. Ayo kita semua upayakan, ajak anak-anak kita supaya menegakkan ketakwaan kepada Allah, agar kita semua tidak menderita. Karena dalam Al-Quran anak disebutkan pertama bisa menjadi qurrata ayun, yang kedua bisa menjadi aduun, yang ketiga bisa menjadi fitnatun, dan yang keempat bisa menjadi zinatun. Kalau anak kita menjadi qurrata ayun, itu akan menjadi penyejuk dan penggembira hati. Kalau anak kita menjadi aduun, kita akan serasa di neraka hidup, disiksa oleh kelakuan anak. Kalau kita memiliki anak seperti zinatun, anak adalah perhiasan. Kalau kita memiliki anak fitnatun, loba kolot gering ku kalakuan, kolot wirang ku kalakuan, itu karena anak menjadi ujian ke orang tua. Bu, terakhir, saya ingin mengajak ibu semua untuk introspeksi diri. Selama ini kita sebagai orang tua, apakah kita sudah berlaku adil kepada anak? Selama ini selaku orang tua, apakah kita telah menghabiskan lebih banyak waktu bersama anak atau justru dengan HP? Cing, loba keneh nguruskeun anak atau nguruskeun HP? Ambuan leungeun ambuan. Cing eta leungeun ibu bawa anak bawa HP. Rek sare ngoprek, hudang sare neangan, arek dahar nyoo, beres dahar nyoo, rek WC mawa, keur ngising ngorek, beres ngising.
Ombeh yang mereka HP wae ayo. Bu, Bu, terakhir, mari kita sama-sama introspeksi diri. Apakah kita lebih banyak menghabiskan waktu dengan anak atau dengan HP? Maka kalau mungkin anak kita dia jujur, dia akan protes. Lebih baik aku menjadi HP daripada menjadi, karena menjadi HP lebih sering dielus dan lebih sering digenggam oleh orang tua daripada mereka mengelus dan menggenggam anaknya sendiri. Bu, Bu, mari angkat tangan kita semua. Angkat tangan kita semua. Menjelang maghrib ya, menjelang maghrib. Kita sama-sama membaca sholawat Jibril. Siap? Agar anak-anak kita semua merasakan getaran cinta dari orang tua masing-masing. Yuk, sama-sama. Sejenak, mari tundukkan kepala. Pandanglah wajah orang tua masing-masing. Kalau selama ini kita repot mengurus anak, mungkin kita pun dulu lebih merepotkan daripada anak kita. Kalau selama ini orang tua kesal melihat tingkah laku, kita kesal melihat tingkah laku anak, mungkin orang tua kita pun dulu lebih kesal melihat tingkah laku kita. Selama ini kita hanya merasa bahwa sedang menjalani orang tua tanpa sadar dulu pun kita pernah merepotkan dan pernah membuat kesal orang tua. Di yaumil akhir pamogi abisi jantan hiji. Amin. Sareng ibu Rama Adi ngiring Nabi kasawargi. Di yaumil akhir pamogi abisi jantan hiji. Sareng guru-guru abdi ngiring Nabi kasawargi. Kalau selama ini kita merasakan kemuliaan dalam hidup, merasakan manisnya dalam hidup, merasakan megahnya dalam hidup, ingat, kemuliaan itu semua bukan milik kita, tapi itu adalah karunia dari Allah melewati ridho orang tua dan guru-guru kita. Tanpa orang tua dan guru, kita mungkin hanyalah seberkas debu, hanya secuil debu yang tidak berarti apa-apa. Hanya karena kasih sayang orang tua dan guru lah kita bisa hidup seperti ini. Doakan orang tua kita, doakan guru-guru kita, semoga Allah mengampuni dosa mereka, Allah muliakan mereka, dan Allah jaga turunan mereka agar menjadi turunan yang soleh dan solehah. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Rabbi ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbawna shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.
Ada itik di tengah sawah menyelam ke atas batu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.